Nna ke tlo tsamaisa mosebetsi o go fihla mafelong. Lebitso ke Masialoko gona mo Wardville CWA. So re tlo nne re ya pele ka mmereko wa rona, and then re tlo bitsa Ntate Moraba a tlo welcome di guests tsa rona. Ntate Moraba, over to you. Kuyinjabulo enkulu ngiyithole ngime ngaphambi kwenu ngosuku labomama egameni labokudla abaShumayeli sithanda ukuthi sithi Happy Mother's Day. Nibe nosuku olunani. Siyajabula ukuba nani namhlanje ukuthi nizokhupha lolu suku phakathi kwesonto lethu. Ngokusho kanjalo inkundla yabaShumayeli la ekhaya siyanemukela ningabavakashi be-CWL la ekhaya. Thina kasibaphathi kababantu, izinja zethu sizibophile, nize nigubhe kamnandi nijabule nathi. Siyabonga. Sikulo